Ilitum Jaipong Lokhon Bey arong pen neli rong sarhoi pensi neli press meet mate kepachetak atum aphan neli chohang ponlo. Kechohang abang alamthe ke lapu henlo. Nelitum arong lok amuk Jaipong Lokhon Bey arong pute arong abangke nelitum arongsi kethenailo. Nongnam kachethangnei ke nelitum arong Lokhon Bey arong henlo, Jaipong onsor isi ke. Sitame kisuman atum pulo development nanglelelang. Kosonsi development nanglele ma lake ilitum rat sitame angthek tangdaklo, ilitum theklongdaklo. Theklongdak athe ke lapu henlo, nelitum arong ke, Lokhon Bey arong ke, non ta sitame first development ta nanglelo, tovar sita kecheng tovar pen vanglo. So pen vangthu vangthu angko la open stage ta vangthulo. Angko vangthu angke sosan along tame sosan ahem ta vanglo. Angko vangthu angke la PM Kisan ta, PM Kisan ho, sorry, PMGY ta kum 65 ke nelitum along nang sanction elo. Anke lahai ke development kali mante lahai ke. Kisuman atum ningje le he, amuk CM Doctor Tuliram Ronghang ke nelitum aphan development nangpipe pusi ningje. Anke development kali ma lahai ke. Anke development nang mati lahai ke. Lasi neli choningri dam kangtung ke APHLC punoi, Congress punoi, BJP punoi, alanglitum keningjedun, ningjedun peme nangji apotlo. Alangli keningje ta bade ke lake angkur kave apholonglo lake. Lake chokchelo. Lasi development nangle tangrok pusi nanglele pulote lake angkur kave abanglo lake. Lake monit ahong tungte lason pulote. Lasi neli rong asarhoi pen kaningje kangtung ke, jitu la non ephrang kevangji abangke development kevang an ke la neliphan arije pulote la abhere atum ke ningje prai ke. Lake lam urlonglelo. Lam en dinoi. Athe latum ke angkur kave apholonglo. Ningje tap ningje phrupo, laso development pachiruji aphansi alangli bor-i rongpo. Alangli Soren Bey sitame son ke chokche. Amuk arong ke ajat ta ave, amuk arong ke ajat ta nanglele puke lake, lake lama, so alam ke angkur kave apholong pulo lake. Lasi alang ta matha chetsi, ladak arong ke komat arongsi kedodun ma, laso arong asar alamsi alang ta arju nang. Alang APHLC pusitame alang APHLC dun ven no. Anta lason bang along, bang kam keklem along ke hilidun nangne. Kehilidun henlo kechokche. Lake ajat ahormu ta development ke nanglelelo. Lasi neli rong sarhoi ta condemn lo, alangliphan sitame lason abangke chomatha thide nang pusi non ephrang abangke neli alangliphan ta Soren Bey aphan ta pachinilo. Lason abangke chokche. Development ahormu kevang lote ilitum cho-en dun thek nangpo. Lake malo na, masi nangpilo lake ilitum a Team Karbi Anglong Doctor Tuliram Ronghang aning keme ajoine si ilitum rat sitame ilitum kelong chok. Ante APHLC atum nangpi thekji ma lahai akam. Lahai akam nangpi thekthe ri. Sorkar ave pulote konat pen nangpipo APHLC atum ta. Lasi alanglitum lason abangke chokchedetji. Lasi alanglitum la keklem kemesen along abangke alanglitum tame, oh, van theklo melo, klem nangpo, kachingthur nangpo pusi alanglitum ta lasonsi ningjedun nangpolo. Alangli rong amen edong, amuk Lokhon Bey arong ke ajat ta ave, amuk Lokhon Bey arong ke thekthek atum chodet pu lason ke chokche. Konatsi kecholo, kecho pulote angthek klangte. Ta, tangte pini aphrangsi nanglitum media bitung aphan neli, nanglitum aphan aphrangsi nanglitum aphan, nelitum pini press meet kepha, tongsekot pen kepha along nanglitum apor nangchipi thek apot nanglitum aphan kurvangthu pajir-iklo. Lasi tumi het inut political party mate APHLC along keklem abangphu, alangli men Suren Bey pusi pu. Alangli keningje ke angkur kave alam pusi ne pudamji. Athe alangli konane LAMPS along, konane lang kethe alam, komane a-party aphan chipivong, komane a-party aphansi cheronvong pu alam abangke lake alangli methang ta keningje tap pusi neli pudamji. Athe alangli sitame ladak LAMPS along alangli APHLC along le klembom pusitame nelitum LAMPS along abangke nelitum sang komane APHLC aphan sang pipedet pu nelitum along ave. Lapente lang kethe alam sitame lapu helo, alangli pulo, BJP atum aphansi chipi vongvong, komane APHLC aphan pipedet. Hala inut banghini kipi, kelongle do labangke ahok alam sitame lake on process non kuri bomlo, tangdappo. Hala banghini aphan abangke non nelita control room pen chingki bom. Lapente ilitum MLA sir sitame nangchingki pi bom, Howraghat MLA sitame nangchingki pi bom. Halabang sitame non chundap prangji, labanghini aphan anvetlo. Bad baki lang kanglum abangke lake party alam langle pin. Ilitum kachinghon nei Autonomous Council a CM chevang plut pen komat ma adonsi kenahok nei nei ma pu adon abangke lang kethe lang kanglum sitame hala kelongsi ke-onglo, 1,30,000 abangke pipon laplo. Lasi neli alanglitum la sang keron amo along sitame alangtum pupon. Halaso along sitame nelitum ration card kipi sitame keduk kelak arat ajoine si neli EM sir ta nangpu, party lang nangne je ration card kepipon lap moi mo methang methang alanglitum aning keme pen chemathaji mene mena pusi nelitum inglong arlok langle pin, party langle pin pensi nelitum ration card sitame nelitum kedamtang ta ronpon longlo. Lapen non kevang thuji sitame, apor jongsi government pen nangpi pote nelitum ako ration card ta council pen akanghon pen jongsi nangpipon pulo tangte nelitum ako pipon thu alang pusi neli lamchak piponlo. Itum da, mane ningje nangji. Pen non sorkar pen kerap kalima sang kipibo, sang ronbom lata sorkar pen leke ron kalima, la isi a-development kalima, aphrang phrang ke seka isi seka hini lahai si ilitum nam nanglang. To pini Narendra Modi ilitum kachinghon nei, manpeng kethenei, Indian Prime Minister akhai Narendra Modi ilitum aphan sang kejoi pen nangronpi, lahai ke ilitum development kalima, ilitum ahavar an keduk la. Ilitum Jaipong ahavar aphan, ilitum aphan sang kejoi nangronpi ke ilitum lahai development kalilang ma. Son thakthak si ilitum non sitame ladak ta deng-etlo, deng-et mane ke lake buivekpo, lapente laso aphi Thankri Rongpi tu, kopilo ho, Maibrik, la sitame ilitum buiponpo tovarki. Te son thakthak si neli bujong damji, non alangli Bey Sangho arong ke development ahin kechengsi lo BJP pen ke. Tovar ki-ikpo ke latum arong henlo kebui chenglo, kedong long chenglo. Te lahai development kalima. Lapente chenglo, non open stage, haladak hill along ilitum apharman kematha ilitum kachinghon nei VDC chairman akhai Teron Tokbi kematha pen dak non open stage kimbomlo. Ilitum lahai development kalima. Ladak a-Karbi atum lun kan nangnelo ma, chepate nangnelo ma ilitum apharman. Dak chepate pen dak charli rehasor pen dak thekdet pen lote ilitum dunlongji KCS along hall atarlangso. Te lahai ke ilitum ove aphan kematha kalima. Development ahin, development ahin. Lasi non si kimbomlang, rangbomlang, klemponbomlang nelitum ke. Ington ta ingtonte, lasi lason nelitum aphan nangkekoipon ke nelitum dak Doprong a-Karbi, mate dak Langhin Doprong a-BJP atum ke kroi thekthe. Pen lahai ke amo kevangve alam, mane nohok lele alam si ladak arat aphan kepamanghupon pusi nelitum jongponji. Lasi don atum, media akorte atum, nanglitum aphan choro parpiklo, nanglitum, nelitum nangchohang pen, nelitum nangchopha pen, nanglitum nangkahumri thekpo, lasi lason kali puji pu neli kepuji pu ke. Nanglitum vanglo, kurvangthulo, sitame la alangli lason nangjongdun abang ke nelitum ke kroi thekthe. Lasi lason abang. Konatsi keron kejong mati. Non lahai alam sitame nelitum party alam thakthepin, mane lapu pine pine mathathepin si kanglum vekvek ahem si nelitum humri pensi kanglum vekvek ahem si non piponlo mati. Lasi lahai ke amo kevangve nei alam si nelitum aphan nangkoipo. Lasi nelitum ke keklem kedam